Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн Модун спорткомплекска мас уустарын тойуга диэн күрэх буола турар эбит. Ол онно кэлэн соһуччу кэлэммин уһуллум. Онно эһини кытта үлэстэбин. Бүтэрэн эрэҕин да? Кылбын тардыр. Туох мастан оҥороҕунуй? Бу корпуһа ойоҕосторо тиит. Бу икки эрэйэ тэтиҥ. Манна бу бэс, уонна бу манна тиит сыстаһытар. Бу колоктара хатыҥ. Барыта атын-атын эбит дии. Барыта атын. Ити тыаһыгар дьайар диэн Бэйэ маны аҕалбыппыт инчэҕэйдии. Дьиэбэр инчэтэн бараммын бэлэмнээбитим, хоннорбутум, халапааҥҥа укпутум. Тоҥу ириэрэр булан, бастаан бэлэмниибин. Тоҥу ириэрэммин, халапааҥҥа угаммын аҕалабын уонна манна бэлэмнээн бараммын таһаараммын тиирэн иһэбин. Бэйэм манан баайбытым, таттараммын. Онтон хаппыты кэннэ бүгүн тууран ылан бараммын бу үүттээн баран мас тоһоҕолор олордум Бүттэ бу киэргэл курдук хаалар. Бүттэ. Биир түүн иһигэр курар эбит да? Биир түүн иһэн үчүгэй халаас сиргэ куурар. Оннук. Вот итигирдик. Түөрт чааска бүтүөхтээхпит. Онон бириэмэбит дьаата. Настройкалыахха наада, тыас булуохпутун наада, көрдөөһүннээх, араас тыаһаабат. Ээ да? Онтуката эмиэ туспа процесс да? Аа, эмиэ туспа. Бу ыҥыырын уларытыахпыт, бу дии хаамтарыахпыт, ол дии хаамтарыахпыт, манна эмиэ туруоруохпут, көрдөөһүн баа буолар. Манна детальнарын хата кэпсээрий бу үчүгэй эттим дии ыҥыыр эйгин Бу ыҥыыр буолар манна хайанара. Бу манна эмиэ баар буолар. Бу төбөтүөн эмиэ баар буолар. Оһуор мандарын хайдах хайыгын бэйэн хайдах Оһуор мандарын бэйэн уус бэйэтэ көрөрүнэн барыларын көрөр атын атын бэйэлэрэ хайдах буочардарынан ааһа. Хахалыы тыын киллэрээһин. Холобура Сахалыы тыын киллэрээһин. Ыҥыыра торнадо кимдэн ааттанар? Сахалыы. Кыл диэн. Кыл. Кыл. Кыл диэн ол иһин бу кыл кылыһах диэн ааттаах. Бу истиримин. Кылыһаҕа. Дорҕоон таһаарааһын. Вот. Миэнэ маһа бу бүтүннүү барыта хаһан оҥоруу бэс. Бэстэн бүтүннүү батын анаммыт илиидэҕэ оҥорбут. Хаһаммын оҥорон баран аҕалбыт. Икки күн хаһан оҥорбутум. Бэлэмнэнэммин. Оччоҕуна с нуля, например, оҥоһулларга тэһэр буоларый Нэдиэлэ буолар буолар. Нэдиэлэ буолар. Биир күнүнэн ханнык да бүппэт. Хаһаныттан дьарыктанаҕыный? Дьарыктаммытым ырааттаа дии. Уонтан таххаһыл буоллаай. Хайдах онно кэлбиккиний? Ото оҕолору үөрэтэ сылдьан. Бэйэм оттон музыканы интэриэһиргиибин. Театр буолан баҕабыт баҕам, баҕалаах буолуохпунан Аха буолан баран кырыымпаны оҥорботохпуна сатаммат диэммэр оҥордоҕум дии. Оҕолор ханна үөрэтэҕиний? Оскуолаҕа Хамаҕаттан оскуолатыгар үөрэтэбин. Труд уруога. Онно үөрэтэбин. Онно эмиэ күпсүүрдьүттэрдээхпин, кырыымпаһыттар бааллар. Ону тэҥэ нэһилиэккэ эмиэ ансаамбыллар бааллар, онно эмиэ сылдьабын. Улууска эмиэ ансаамбыл баар, онно эмиэ сылдьабын. Тыаһатабын, оҥорон биэрэбин. Стройкалыыбын. Эдэр ыччат эҥээрэ, оҕолор эҥээрэллэр. Эҥээрэллэр. Эдэр ыччат эҥээриитэ рок диаҕа киирэн эрэр. Холбуу. Бу төрүт дорҕоон дианы кытта тэҥҥэ дьүөрэлэһэр үчүгэй баҕайы. Этно-рок. Ону үгэһээн киллэрэн аҕай эрэллэр. Хас да бөлөххө киирэн оонньоон көрдүм. Үчүгэй. Үчүгэй баҕайы. Ол кырымпаҕын ыһытан көрдөрүү үлэлиир хайыыртыгын да. Үс кыллаах. Бу Бу үс кыллаах. Манна бэйэм оонньуур буоламмын манна нотатын бэйэм билэммин туруорабын. Дорҕоон кырааската элбиир. Батта. Холобура биир монотоннай буолла. Инник курдук. Үтүө күнүнэн бүгүн кырыымпа бу мас тойуга диэн күрэххэ кытта сылдьабын. Быйыл иккиһэ буолар, иккиспин кытта сылдьабын. Миэнэ бу курдук кырыымпа, миэнэ бэс маһым инитэ ытаһата сэрэйэ хатыҥ фанерата бутит буолар. Онуттан маннык Киһилээх диэн ааттаах, иччилээх, киһилээх, эдэрдии эрчимнээх диэн ис хоһоонноох. Бу хайаҕас эмиэ бэйэтин наһаа оруолу оонньуур резонанснай отверстие диэн буолар һэп хайаҕаһа. Ити манна биһиги бу доҕуһуоллурбут биһигэр киирэн баран дуорайан таххара били кэҥэйрэ. Эп ону төһөнөн бу була сатаан, көрдүү сатаан баран маны киһиэхэ кэлэн тохтоото. Араас хадра били киһи араастык бар. Бээһээҥҥиттэн аһаа. Манна кэлэн бу маннык заготовкалары аҕалтыгын, бу курдук мастары. Онтугаҕын манна шлифовкалаан, оҥорон, ымыйан маннык оҥорон таһараҕын. Аһаа. Аа, тобу киэргэтиитэ хаалла уонна струнатын кэтэрдэбит. Бүгүн түөттэн аһаа бу смычога, чаачара диэн. Будто пока черновик ытар буйтайын быһылла. Бу мас тоһоҕото. Барыта кэтиллибит иккадит. Ник буола. Бахтал. Аата миэнэ туох маһын былаана туох бэс мас. А так сирэйэ былаана основной бу формата барыта бэс мастан оҥоһуллубута. А так иһэ хааллыбыта уонна бу тириитэ былаана туох ынах тириитэ тыһаҕас киэнэ. Онтон ити Быатын иин бардым, бу быатын иин бардым буллаана бэйэтин бу тирииттэн бэйэтиттэн ылбытым. Быыгына быһан бараммын, уонна бу бэйэтигэр же баайдым. Тобу бэйэм келимолаахпын. Тун кэнир, ити курдук. Уонна бу струнатын баай. Баайан дед. А, почти бүттэ. Блин, былана манна основной тутар маһан оҥорожжобун. Смычогум бу курдук, или бу талаҕынан эмиэ оҥорооччубун холобура. Талах эмиэ баар. Атын аты бу тугун ари то бэйэ оҥорбутум ба ари бу ордук курдук гынан баран бу манныгы талаҕы эмиэ сэҥээрэллэр. Ол иһити хаддах ыйылларына эмиэ оҥорооччулар. Аха, бу булан ари туоһус болар. Ари хамсыыра туоһус болар. Бу буланы холбура туох курдук наһаа оҕону хамсаабаппа. Чиккэччи тэбэн баран сылдьар курдук буолла. А так харыйанан, тэтиҥ маһынан, тиитинэн уонна ити основной туох бэс маһынан оҥоробут ити. Хаста маһа эмиэ дьөрүлээн туттара эбиппит А? Хаста маһа эмиэ дьөрүлээн Аха, бу оннук эмиэ хайыыбыт аха. Фанераны эмиэ хайааччыбын холобура. Фанера эрэйдээх. Холобура бу уонна фанера эрэйдээх. Бу атыгы да? А, бу атыгы уотах бу таах көрдөрүүгэ. Бу Бэйэҥ стиллээх эбиккин мин бэйэм стиллээхпин маннык маннык оҥоттуун аха. Туун кини бу курдук. Итинник лаахтаннаҕына тыаһыгар дьайбатта. Тыаһыар оттон өссө улаатан биэрэрэ буолуо дии. Тугун кини ол иһин ити лаахтааччыбын тугун кини. Бэйэм маннык истиилээхпин, ол иһин бэйэм маннык оҥорбут дьоммун. Онон барыта маннык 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 быһыыга бэйэм тиийдим. Маннык көрдөөн көрдөөн баҕам маннык быһыыга. Ол иһин маннык. Бэйэм балан икки сүбэ алтан дьарыктана сылдьабын аха. Хайдах эмискэ кырыымпанан дьарыктанар эбиккин? Оттон эмиэ пандемия бириэмэтин хаана. Ровно Тугу да гыммакка киирэммин гаражка олороммун ол. Туох да хаалаабытым. Туох этэ? Фанерата. Фанера. Фанераны, блин, уһуор иин оҥорор этим була дьэ лозигынан быһаммын. Ону фанераны туох кырымпа оҥорон көрөрүм диэммин боруобалаан прямоугольник быһыылаах дьэ туоһус гына гитара курдук обратно хайааммын оҥорбутум. Онтон булана тыаһаабата баста, хатаан тыаһаппата. Онту кэлин канифольны хотоҕон иин диэбиттэрин иһин онно канифольны хотон хайааппар тыаһа кэлбит оннукка. Тоҕо именно кырыымпа диэн аатыгыный? Бэйэм музыкальный слугум да тугум да суох. Хардара интэриэһинэй баайа оҥорорго. Ол иһин олох киһи хайаан турар. Баҕаран туран холобура уһаныан баҕарар диэн күн кэннин. Ол курдук. От бу булана кириинэ тардыбытым маттан аайы буолбут. Боруобала, ата араас туохтар барна боруобала кылыбын. Оҥорон баран биир үөрэннэҕин били, тиһэх үөрэннэҕин. Аа, тин хайаан ону манан тохпан таһаарабын диэн. Музыканнар бааллар. Музыкальны бааллар аха. Та уопсайа сүүстэн тахса кырыымпаны хайаатым оҥордум. Бу 5 сыл иһигэр. Туохха булаана олоҥхо ыһыаҕар булаана биэһэн да тахса кырыымпаны оҥорбутум. Аҥаардас былырыын. Онтон булаана бу Алтаҥҥа булаана бэйэбит дойдубутугар булаана саҥа кулууп аһыллыбыта. Онно Ил Дархан кэлэ Онно биир кырыымпа онно киниэхэ бэлэх уурбута. А так булаана миэнэ она бу аҥаардас туора буолбат. Футлярдаах буолар. Футлярдаах оҥоробун. Онно улаана струната киирэ уонна канифоля эмиэ киирэ. Холобура, бииргэ барыта онно дьүөрэлэһэн баар буолар. Барыта киирэ. Ити курдук. Аха. Бэйэм булана Амма Алтаныттан сылдьабын. Неострой Семен Семенович диэн буоламмын. Бэйэм булана туохпун туохтаахпын бу Уус Сэмэн бу буллаана хос эһээм ууста бэйэм эмиэ аҕам эмиэ уус тимир уустара кинилэр. Мин буллаана кэлэн мас уула буола хааллым. Кыралаан эмиэ хомус оҥоробун, быһах эмиэ оҥорооччубун. А так ити основной бу манна кырымпа маска хайыга. Ону тимир уус оҥороорулла диэн хайылла хаайалла. Тимиргэ уһан диэннэ этэ хайыллар аҕай этэллэр. А так бу онно пока сылдьабын. Уһана. Ити курдук. Үтүө күнүнэн. Хаабыһып Руслан Прокопьевич диэн Майа олохтооҕо. Онтон тахса сыл буолла. Бу ох сааҕа бэһис кылаастан оонньуубун. Сэттэ уонус сыллар. Мин оччолорго музыка диэбэт этим. Куобах айата диэн баар дии, куобаҕы ытар. Иһин биир ох сааҕым. Ону онно тыас тахсарын ити сэҥээрэммин аалар игин этим. Онтон ити кэнники музей музыки Аиза Петровна Решетникова туох баар инструменнар төрдүлэрэ бу ох саа диэн өй укпута. Оҥорон көр диэн. Онтон ол оҕо эрдэҕинээҕи тугум күөдьүйэр буолла, тыас кэлэр этэ диэн. Уонна оҥоро охсубутум. Бу Аиза Петровна идеята, идея уган биэттим. Онон оннук на генном уровне баар да хайдах туох бэһис кылаас оҕото оонньуу сылдьар буолла хайтаҕай дии. Аа дьиибэ баҕайы. Өссө тыаһын улаатыннара маны буочукаҕа тирииригин этим. Аны билигин бырааттарым бигэргэтэллэр. Биһигини эрэйдиир этин туттара-туттара аалан. Кине тутааччылар. Кине тутааччылар. Охто сылдьар этэ маннык дии. Онно оччолорго музыка диэбэппит буолар. Тыас кэлэр, бүрүлээн олор. Онтон хаһан оҥорон хаалаат бэйэҥ оҥорбутуҥ? Ээ бу уонча сыл буолла уже оҥорбутум. Ону бу билигин дьэ музыка буолан ити иһиттигит. Инник. Онон дьээбэ батта бэһис кылаастан оҕо оонньуу сылдьар. Хайдах тараан буламматах буоллар стрелатын истиэнэ аасан токурутан диэн үөдэннээн. Эһэм быдьаан ылар этэ ол. Ампаарга киирэн таҥас ыйыыр быаны аалар этим. Ол ампаар баата халыбырыар дыл. Билиҥҥинэн улаха музыкальный инструмент иһигэр киирэн турабын. Туох барыйанан турар тимир барыта илибирээн олорор. Онон звук диэн ынырык күүстээх ити Египет пирамидаларын вибрациянан көһөрбүт буолуохтарын сөп быһыла. Оттон туох баар ампаар ыйааһыннаах буолуо, ол барыта халыбырыар дылы театр. Эти. Аны туран быыкаайык быыкаайык перфоратор диэни барытын халыбыратар батта таас диэни. Аһа. Маннык эрэ быыкаайык. Бүтүннүү дьиэни ылам иһэр ба. Ыйааһыннаах ба туох туран хаҕырайбыт иһин буолар дии. Араа итини бу тугу эрэ туттубут буолуохтар үһү Тыас диэн сүдү күүс быһыылаах. Тыас диэн ити көрдүн. Олох ол ампаары бүтүннүү илибирэтэр буолла. Ото мелодия хайдах кэлэрий? Просто илииҥ бэйэтэ барар дуу или маннык? Ото манна нота барата харыттаа дии. До ре ми фа соль ля си. Барата бар. Отаан бастаан музыка диэбэппин диигин просто просто хайдах музыка диэн. Бастаан мин музыка диэбэт этим, онтон таҥас ыйыыр быаҕа маннык гынан оонньуур этим. Быраатым булан манан тональнаһын тутар этэ курдук. Ыллыыр тональнаспын. Ону сыыстаҕына үөһэтэн тэбэ турааччыбын. Тональнаскын тональнаскын бул дии-дии. Ону ыла илиитэ сылайар буолла. Ону мин үөһэ туран оонньуубун. Онон аллара үҥкүү бөҕө буолар этибит. Ону ити кыра эрдэхпиттэн туох эрэ баар диэбэ баҕай. А? Билигин оннук курдук. Ол бырааттарым билигин бигэргэтэллэр ээ. Эн дьэ биһигини моһуоктуур этим. Ото бу тугу түһэн хаалбыт? Бу манан поставката. Мана угар туга. Уган аа. Маннык маннык уган баран виолончель буола аалар этэ. Буду. Манан поставката турар. Мана тыаһатар этэ. А? Э, Туохтаа бүттэхпинэ иһиэм. Бэйэм оҥоробун. Кыра кыра эрдэҕиттэн дьарыгырбыт киһи оннук. Аан бастаан оҥоробор интернет туох да суоҕа батта. Ол хаҕалаатаҕым дии. Бу мөҕүллэн-этиллэн куһаҕаннык оҥоһуллубут диэн кириитикэ иһин бөҕө этэ баста. Ону архивка киирбитиҥ аны аны билигин уларыппат үһүбүн маны. Размерын Бу буоллаҕына кириитикэ иһин бөҕө буолар этэ. Дьаабылаан оҥорбут хайаабыт. Онтон мин үчүгэй кырыымпалары оҥорон бараммын анарааҥҥыбар оонньуу түһэммин Матвейбар тоҕо эрэ төннөн кэлэ турабын. Оттон биир бастакы. Үчүгэй бааты оҥордум дии саныыбын, маны уурабын, онно содураама эво. Кэбис анарааҥым ордук. Ыла турабын. Дьиҥэр омук сирэ бараргын үчүгэйи да барыахха баар этэ. Аны манна омуктар бу манна сүрдээх хайыыллар. Быйыл омуктата кэлэн интервью ылаары гыннылар да. Ону бу ох саа барыгар биһи кэпсиирбит суох дииллэр. Бу ох саа диэн олох былыргы буоллаҕа дии. Пура-пура дедушкалара сылдьар. Үчүгэй баа килибэчигэс инструменнаах туран интервью биэрбэтэх кыбыста. А? Ото кыратык ытар ини. Бу ортотунан аҥарданар. Тостон хаалыа диэммин таппаппын. Самолекка хаччы ылаллар. Буолна. Бу, бу харыйа. Ону ол иһин аҥарданар гынабын. Багажка биэрэргин. Отон хаччыгын иһин ылан бадахта тебеҥ үлэлиир буолла. Кини кини вип салоҥҥа айаннаан кэлэрин онтон экономҥа кэлэҕим. Оннук ээ. Хас дойдуну кэрийдиҥ? Ата иһин миэнэ үксэ Казахстан буолар. Ону маны ыланнар хаччытын кыайым кыайыммат буоллаххына диэннэр ол багаас диэн ааттаан вип салоҥҥа бэйэҕинэн уктараллар оны. Оны бэйэн онно ааһат. А, ми харбы биир видео бар маннык мөҕүллүбүтүм диye. Крым подемлетин кыл диэн диэбиттэрэ. Комментарийга. Ото кыл кыл кылыһах диэнэ. А, Крымпа диэн. Крымпа диэн скрипка диэн тан скрипка диэн уларыйан тахсыбыт быһалаахпат. Ото кии бар туһанар буллахын биир баар аат буллаҕа диэн. Киини бар хаҥарабын диэн. Бу көрө кырыымпан ырык эргэ элбэх киһи мустубут батты. Былырын аҕыйах этэ. Быйыл элбээбит аҕай. Онон онон бу онон бу бэһис кылаастан оҕо оонньуу сылдьар буоллаҕына геммытыгар баар буолла. Мин манныгынан бэһис кылаастан ол. Хаҥаһаҕалааччыларга уонна музыкаларга баҕалаах дьоҥҥо Ээ, саҥа хаҕалааччылар диэн оттон этинэн-хаанынан бэйэтэ тыаһын сөбүлүүр буоллаҕына түргэнник үөрэнэр буол. Ол ким эрэ күһэйэн үөрэтэрэ билбэтим ини. Уонна бэйэҕэр баар буола түргэнник үөрэнэҕин. Бэйэҕэр эрээдэн баар буолуо. Баар буолуо. Аа. Гитара оонньуур буола манна түргэнник үөрэнэр ба. Саҥарар киһи барыта сулууктаах, саҥарбат киһи атын субугу таһаара сылдьар буолуо. Саҥарар дьон бары сулууктаахтар. Просто эрчиллиэхтэрин эрэ наада. Ити кирдигэ. Аха. Атын бу иннинэ бэйэм саха иһитин оҥоробун. Чороон, кытыйа, Ол иһин бу оҥоро сылдьар кырыымпам кытыйа формалаах, кытыйа кырыымпа буолар. Уонна бэйэм оттон бу февраль ыйга Роман Ильичка кэлэммин үөрэнэ сылдьыбытым кырыымпа оҥорооһуҥҥа. Уонна бу хаҥа холонуу. Уопсай манна үһүс кырыымпам буолар. А так улахан туохха таһаараарым бастакы хаҥа кырыымпа. Атын заготовка ман тус-туспа чааһынан илдьэ кэлэммит бу сыһыаран, оһуордаан, кылын иилээн ити оҥоро сылдьабыт. Э, чороҥ бастаан хартыына быһар этим. Онтон кэлин ити чороон быһарга тиийбитим. Кимиэхэ Протопопов Баһылайга үөрэнэммин. Протопопов Василийга чороон үһүр бэбиирдэргэ үөрэммитим. Үөрэммитим хас сыл буолла? Икки сылтан таҕыстаҕа дии. Билигин ол аһаҕас иһитин оҥорооһунунан, кэлин кырыымпа, основнойга мас ууһабын диэххэ. Туоҕунан бэйэм Бэйэм идэм, бастакы идэм электроснабжение. Онтон кэлин педагог доп образование ыламмын оҕолору дуомакка кытта хабылыкка үөрэтэбин миинэйгэ. Онон онно күрэхтэринэн сылдьабыт. Дуомат уонна хабылык хаамыска. Маска 33 сааһым кэнниттэн кэлин тиийбитим. Дьарыгыран хаҕалаабытым. То уонна ити сылдьабын. Хаһыс да көлүөнэ тохтообокко баран испит өбүгэлэр билсибитим аны тохтообокко баран баран иһэн баран мин хос эһээбэр тиийэн тохтуур кини олоҥхоһут буолар ол кэнниттэн бу хоһуттан уһуктуу барар ааҕан үөрэтэн көрбүппүт тоҕо эмискэ маннык кэлэн хаалла диэн или бэйэм үөрэннибит дуу или талаан дуу диэн теманан бэриллибит дуу диэн бэриллии өбүгэттэр махтал Здраволору. Тимофеев Сергей Никандрович диэммин. Унтаартан төрүттээхпин. Куоракка олоробун. Бу күрэххэ кытта сылдьабын. Бээ, маны чочуйбуппут. Онтон бу бүгүн оһуордуу олоробут. Дьэ бэйэм хаҥа уһанан эрэбин. Хаҥа дьылтан уһанан хаҕалаабыт. Үс ый буолла. Оса билбэтим ону. Эмискэ уус буолаҕым. Вот үөрэммитим. Аны колледж культуры, э, художественный колледж Бурсеп Михаил Николаевич диэн улахан маастар курс биэрэр. Это колледжтар курс ыыталлар. Икки нэдиэлэ. Онно күһүн үөрэммитим. Онтон станок ылынаммын хаҥа дьылтан аҕалаабыт. Кэлин үчүгэй. Уонна отой балтым тохтаабыта. Баран үөрэн диэн. Кини үөрэммитэ былырыын. Онтон туохтаан онно үөрэннээр Мичилгэ. Онтон эмиэ үөрэн диэн. Мин киһигин поддержкалыам диэммин туохтаабытым. Онтон устунан бэйэм ылларбыккын билбэккэ хаалбытым. Ото мастеровойга атыылаабытым, отучча кытыйаны атыылаабытым. Биир чороон атыылаабытым. Үксүн кытыйа оҥорбоппун, конечно. Пока чорооҥҥо ол маһым, маһым игин мас кэрдэ таххыам хаҥа. Манна үөрэнээри кэллэҕим дии. Ону опыттаах дьоннор үксүлэрэ. Мин курдук киһи аҕыйах буолла. Бу оҕо студент оҕолорор бу. Ол нара художественный колледж студена. Мин курдук хабыстаҥа киһи аҕыйах буолбут. Үксүлэрэ үөрэҕим учуутал, физкультура. Но оскуолаҕа кыратык үлэлээбитим. Үксэ ИП бэйэм бэйэбэр. Онтон төрүт үгэс хайыыр эбит ыҥыран ылар эбит Отон өбүгэлэрим туох эрэ биэрэн ыыппыттарын кыайан билбэккэ сылдьыбыппын быһыылааҕа. Кинилэргэ махтанабын. Учууталларба. Аҕам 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 уһанар этэ. Бутугунан удьурхайынан маннык кытыйа бөҕөтүн оҥорбута үйэтин аһаан тухары. Уонна ложка оҥорор этэ. Киһи билигин 91 саастаах үлэлии сылдьар. Уох, Олоҥхо театрыгар оҕолору тойукка үөрэтэр. Студеннары, ээ, артыыстары. Ол то киниттэн да бэрилиннэҕэ дии. Өтөрүттэрбэр туора уустар бааллара буолуо, билбэппин ээ. Оннук. Дьэ махтал. Уустар күрэхтэригэр кырыымпа уонна чороон оҥорооччулартан ураты өссө ох саа оҥорорго уонна ол ох саанан ытыыга күрэх буолбутун успейдаан устубатыбыт. Күрэх билигин да буола турар. Кыайыылаахтары эбиэт кэннэ 4 чааска наҕараадалыыллар. Онон сахалыы ииһи-ууһу, төрүт дьарыгы эҥэрээччилэри каналбар подпискаларгытыгар ыҥырабын. Бу видеонан чугас дьоҥҥутун кытта үллэстиҥ, баҕар эһиги кырдыгытыгар эмиэ уустара дьаллара буолуо. Маны көрөн айар-тутар баҕалара уһуктуо. Эһигини кытта буолла күн кыыма, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.